Halo Binusian 2020, kami dari Paramabira. Dalam Convocation Ceremony kali ini, kami akan membawakan dua buah lagu. Yang pertama adalah sebuah lagu anak-anak yang sangat terkenal dan juga merupakan hasil aransemen dari anggota Paramabira sendiri. Kemudian lagu kedua, kami akan membawakan sebuah lagu daerah yang merupakan prosesi perarakan pesta rakyat yang juga tidak kalah terkenalnya. Penasaran dengan penampilan kami? Enjoy the show! Kakak tua, durung kakak tua, kakak tua, kakak tua. Durung kakak tua, hingga di jendela. Nenek sudah tua, nenek sudah tua, giginya keluar. Burung kakak tua, burung kakak tua, burung kakak tua, burung kakak tua, giginya keluar. Wahai ya,